Үтөкүн болдун. Билерге курдук саңа фурон ахылына, Украина байыннайдара бұланнан бараннар бұхыла, онна натылардан көңіл иланнар, Курской обалас кырының сатын соғытчы тоғақыдан кеддилер, қаста кыра деревінені ұлбыттыра билер. Каймарсы тутталарынан көрдік көте, Америкалар, натылар баратын әме билен олар олар. Донбасска, Запорожияға кайтара хылжан тоға итінлік кынылар денге ұйты көзкүр. Путин Киев режима кем байлақ провокация орды ден әппіте. Бұ бияға Киев халалтата бұ көңіл мұнняқты оларар арадаларын әңін бомбалырға көңіл берер болбатақ то ден ұйтық тұрыр абын. Онлық кыннақ бұтына бұ арғаңылар аяқтара кытаран олар оқтақ. Арғаңы бечәкке Киев Курскайға кейіл бітін әме хитә үйдәмәт әқтар. Итінтен салғы қайыллары ден ұйтық тұрыр бұттар, рискованнай әрақтақ операция бол бұттен білімміттер. Нью-Йорк Таймс итіне қолығырманлық тоқ бұт бұ сығыл хұрық Россия селігер отығар іті кейсіні көрінлер, Донбасқа онны Запорожияттан, онны Харьков анныттан бұ Россия кемен келетін іті бұтарды хатырлар, ден хұры бұттар. Аны Франция оборонатын министерствете әме етінде курдук ханатын үлләлі бұт, іті курдук хұры бұт. Украина ғырақан точкаларға бар, іті кемен келіні хымнатары дебіттер. Итин некиде, Курскага киде дебиттер. Аналитиктер, эксперттер эми эти хылы хоруга кыйын тайбак болор оллор. Тоға детаққа кыйтардылар дағаны бұ тиек оқсулара болора болу дебиттер. Бұ туынан The Sundance Times, Билд журналистара ағасты каналарын хурый бұттар. Кей бола бұтту, эбетер, кей бола бұтту дейін бараннар бұ ықсабы Зеленскай итинне киринген бір кәсібер бұп болуынсап. Аны байынны көмеға онны Америка болуқтақ бұлбардарға әмесі ғыр бұттар экспедер біт, көйе оқсоннор, еті кавышке керет әбін, еті көмені халғы ұлары тейхәлдер дебіттер. Вашингтон пост етінде құрып бұт. Дел Спигелден бұл немес қағытығар Густав Гресселден эксперт бар әбіт, бұл кей Курскайға кейлі Украинаға мұңғыр тияға болуын сөп дебіт. Тоға детаққа еті кейл біт сірін отын кені ұғынлық тұтар қыға хоқ, жона тейбет, халлада тейбет, Бүгін бұл батағына чақчы бұ харсын, бігеге бұ частар бұт, онны тейбіт, вұсуылары, олық мұнныларын тоға хыңнялара білдер үлттүрі тәбіт. Бұ маннық рискованнай байыннай операцияны ұқсабы кейі бұ атаката болары болу дейік қайын. Итін тағынан бұ кәннеке атаннағына дейік қайты кепсетіге барарға, ұсулуобия тұрырарға, хөпті ақ қоғыр болан тақсын сөп. Бұ туынан Украина президентінің офисін сөбеті Падаляка деген кейі әтен тұрадда. Территориятын жонуын бұ техникатын хүтәрдіғына Россия переговорға барыға хүдебіт. Аны алоқ тоқтыра бұ бейі құттанан Путині өйі бүтін ағайтығы өйі бүт. Оларан жамин көрірбінен іті көғыр олоқ туара бұрағылары болы дейханы бұн, арғаңғылар дағыны Зеленскай дәқтағыны Россия норуата бұ өйін ханатын психологиятын бәтін историятығар өссі тұғы-тұғы туарабытын хитә өйдәбәттер бұғылақ тек қайын. Үтінлік Тастан хават үйгі бігігін ұруппыт өссі бір сомағы болар, онны өстіғі ұтырарға кейсерге өссі кеңен ара қоллар дейқай. Онны оғар болуға аспыппыт, наға онтан мантан құттамаппы болуға дейқайын. Аныңызғы береге көрсі өққа дейді.